Hai, balik lagi bersama gue Regina di Reaction. Bagi kalian yang baru gabung ke channel ini, jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Terus juga boleh banget kalau misalnya ada yang mau rekomendasi anime PS gue tonton buat selanjutnya boleh di komen di bawah. Oke, sekarang kita bakal ngelanjutin untuk nge-reaction Tasuketsu yang episode ketiga. Jadi di episode yang kemarin itu yang cowok-cowok yang udah pada mati akhirnya kayak dibangkitin lagi gitu. Kayak pada hidup semua gitu. Tapi itu yang masih jadi misteri itu kayak siapa sebenarnya si kaisarnya ini. Karena kayak menurut yang seniornya itu, kaisarnya itu bahkan juga nggak tahu kalau misalkan dia bisa ngehidupin orang yang udah mati. Jadi mungkin ada dalang lagi di balik si kaisar ini atau kayak gimana gue juga nggak paham. Jadi langsung aja kita tonton. Oke, langsung aja kita tonton Nasukatsu yang episode ketiga. Let's play. 須藤先輩に会った。 Oh, 実篤が十分にポスト探しをできなかったみたいで。 atau dia nyeritain apa yang diomongin sama seniornya itu ya? 同じだ、俺も数。先輩、先輩、俺の権利の封筒を開けましたよね。意味わかんなかったわ。服従とか書 Isinya いて apa? あったけど。権利にはリスクはないのか。悪かったわ。右手を上げなさい。先輩、今度は左手で。いけない。左手を上げなさい。思った通りだ。 Kenapa? 特権には強制力があるけど、権利の強制。相手を服従させる権利を手に入れたみたいです。相手 Oh, に命令すると。いいわね。悪そう。いろいろ教えてくれてありがとう。先生は頭悪いとか言ってたけど、結構ちゃんとしてるのね。地図の通りなら、確かこの辺に。藤代さ Wah, ん。 ada yang nyiarin. 頼み事があるって言ってたけども。成田、藤代を見なかったか？いえ、どうかしたんですか？こう移動したら、サーヤとはもう合流できなくなるかもしれない。賛成。だな。 この辺を。 Si saya kemana coba? Apa dia benar-benar pengkhianat? それより、サーヤ。 藤代さんの頼み事ってここだ。 ちゃんと伝わってるな。俺の誘導を補佐してくれている。 Oh, emang rencananya mereka ya ternyata. ないし、どこかで判断しないと。 じゃあ区切りのいい。 5時まではここで待つってことでどうでしょう。 だな。 である。 ああ、質問も投函済みだ。どんな。 3つ目は確実に僕たちが少数になる質問を選んだ。 Dia beneran udah niat mau nyari pengkhianatnya ya. 質問が移されるぞ。時間になりました。多数決を取ります。断る。 までも対象は人間で、2択以外に該当者が出ると無効ってことか。助かった。ギリギリまでサーヤを待つんだ。段取りだけでも決めといた方が困らないかなって。 じゃあ先生。 Kayaknya mereka berdua emang udah kerja sama deh yang kecil itu. 東武東上線成増駅経由で区役所周辺。これなら広範囲を効率的に探索しつつ、都心メトレしとく。じゃあ俺ちょっと。トイレだよ。こちら NS、待機中 FSA、ルート連絡、マップ展開要求。はこれに、ラジオをオンにしてよろしく。 Ini bahaya gak sih kalau dia misah sendirian? 残ってる。というわけで分担。俺は北に行く。
成田は南、佐藤は東。なさそうだな。Gue takut dia kenapa-napa deh. Soalnya kan rahasianya dia udah ketahuan. おとなしくしな。ずっとさ、杉並第二高校に行けば拒否権の持ち主がいる。を尽くして俺は今年赴任してきた。あの須藤の権を持っているから。 Siapa yang ngasih tahu apa sih Sanehatsu? Kok dia gitu sih ngasih tahu dia? 毎日多数決で続けていたんだろう。それが仲間に対する裏切り。 Ya itu haknya dia dong, nggak bisa dibilang ini juga. 言う通りにすれば仲間が大事なら答えがわかるな。 Oh, gurunya pengkhianatnya. 成田、聞いていたのか。の存在を告げられ、今に至ります。どういうことだ。そのイヤホン、再集合した時からつけっぱなしだよな。頬の絆創膏、初めて会った時からずっと貼ってる。危険のリスクになっていると。そして先生、今外せますか。 Oh, dia juga ini ya. Nuker kemampuannya, nuker buat kemampuannya itu. どうして埼玉在住の会長がいち早く学校に来れたのでしょうか。質問を見たかどうかわからない八木橋をなんで俺が迎えに行くんだ。俺はあの時お前たちと一緒にいた。それが大きな思い込みです。サーヤから聞きましたよ。連絡網のデータ化を生徒会に頼んでいたそうじゃないですか。処理室の使用を先生立ち会いの下で許可していたと。 Jadi gurunya その時に pengkhianatnya. 偶然会長の死後も先生は副リーダー。偶然にも仕方。昨日サーヤにはいなくなってもらいました。先生のもう犠牲に。一時的に失踪を装ってるだけです。と決めましたよね。ラジオだと。先生、エレン先輩に俺のこと頭は良くないってるんで。 Ternyata dia pinter juga ya. Semua rencananya ketahuan dong. Oh, matanya dia kenapa gitu? 死人権見つけるまでの間、邪魔者は相馬の特権で排除し。拒否権は他人さ使えねえのに。聞け、拒否権で自分だけ多数決を免れている。Omi は俺たちを助けてくれたに違いないんだ。しか考えてないあんたと。 Iya, Omi kan bikin itu biar pada hidup lagi yang cowok-cowoknya itu. Kazuhiko, Omi を連れて走れ。特権、権撃権。 Apaan itu? Bakalan ada monster gitu di sini. Yah, buntu lagi. Lompat gak sih? Ada 死にたくない。俺は皇帝を倒すまで死ねない。
ま、困ったことがあったら何でも言えよ。 Siapa ini? Hah? Temannya yang ini masih hidup. セーフだろ。 Akhirnya. Berarti dia udah tahu dong kalau temannya itu masih hidup. Oh, ketua OSIS juga hidup lagi ya. おやすみ永遠に死ね Oh, mereka semua pada kerjasama dong akhirnya. Oh, dia punya barang-barang yang berguna juga dong ketua OSISnya. もう気づいているかもしれないが事情はすべて須藤君から聞いたよところでこの怪物は何だ実篤が先生を何それ 心配はいらないよ有田君のところには Seneng deh kayak ketua OSIS sama sahabatnya itu pada hidup lagi dan mereka bisa ngumpul bareng lagi. って何？私だけのけ者？歩きながら話しますよ。遅かったか。ヤギちゃんとスドッチはここに来たはずだから。 Semoga ini yang hidup dan benar-benar ngumpul ini beneran gak ada pengkhianatnya ya. Bener-bener pada baik semua gitu loh. Ini kan yang ketemu sama si itu kan Omi kan? 何を言えば人探ししてるんですけどちょっといいですか。おいいいじゃんついでだよ。 じゃあイヤホンつけてる背の低いパーカー着た男の子とかはついてきな。 Ya kalau dijebak gimana? Pasti dia dendam dong sama si Omi. Elah kan bener. 妙な言動したら速攻で首跳ねるんで。 リカよ。私と彼女も特権利保持者。こっちは信用できるまで名乗らない。どうしてオミのことや拒否権。リカちゃん、そしてオミ君は出会ったの。青いポストの前で。質問を投函した後、リカちゃんが転んで大流血。特権の封筒。Padahal itu diserang sama dia juga kan? そのおかげで助かったんだけどな。といえばあんたがビリビリ打たなきゃ。Nah iya. リスクか。 できるだったかな。封筒を開けるときに説明を受けるぜ。に関わる物理的な損害を完全回避する特権から生還できたんだから、もう少し感謝してほしいね。足だけがやられちまったのは残念だったけどな。やっぱりオミが。 そしてその後2度目の質問で殺したのは私。検証は含まない。オミ君の質問が無効になる可能性を考慮して初のための。Jadi sebenarnya rambut merah ini baik atau enggak sih? 開始を0時5分。てめえこの野郎！てめえが父ちゃんと母ちゃんを殺したのかよ！クソ野郎が！ Gue pikir dia beneran marah, tapi harusnya dia marah sih. 心の中につうか体の中に父ちゃんと母ちゃんの細胞融合してんですけど。融合してれば生き残れちまうってのはみんな秘密だぞ。完全に信用していない。でも利益。 Kayaknya rambut merah ini tahu banyak banget deh soal suara-suara mayoritas minoritas ini. Mido tuh yang kemarin ketemu sama dia bukan sih?
報ください。竜太 Sumpah dia お前 gampang banget ya buat ngebunuh 最 orang. 悪俺がやるから心配すんな。って俺たちって何も知らねえだろ。そのためなら俺がリスクくらい背負ってやる。重要なファクター。最強の特権利は命令権。私が知っている特権利は元から保持者だった連中の一部だけ。本人が言っていないことを私が言うのは、特権利って何なのかしらね。まるで人間の業のよう。結局 Apa yang punya hak khusus itu dia kayak nggak terpengaruh sama permainan ini sama sekali atau suara ini. やっぱ姉さん生きてたね。 Takut dong dia ketahuan. ああ、だから Langsung mati gitu aja. 残念。 Oke, jadi tadi kita udah lihat episode ketiga dari Tasuketsu. Menurut gue yang tadi Mido itu yang ini gak sih yang terakhir yang tiba-tiba motong leher yang rambut merah itu? Apa dia yang punya hak khusus ya? Gue yang punya hak khusus itu tuh bakalan diuntungin banget. Jadi tuh kayak mungkin ya, dia kayak gak terpengaruh sama hasil dari suara ini. Terus dia juga bisa ngerubah pertanyaan mungkin. Atau dia juga bisa punya kemampuan yang lain, gue juga nggak paham. Tapi menurut gue sih kayaknya dia nggak terpengaruh sama hasil suara deh. Kalau misalkan dia benar nggak terpengaruh sama hasil suara, kayak susah banget gak sih buat dilawan. Apalagi kalau misalkan dia juga punya kekuatan buat ngebunuh orang kayak tadi. Bener-bener kayak susah banget buat ngelawannya gitu loh. Tapi gue seneng sih kayak makin kesini, orang-orang yang mati itu kan udah pada banyak yang hidup lagi ya. Kayak ketua OSIS sama yang sahabatnya si Saneatsu itu. Gue seneng sih kayak mereka akhirnya bisa ngumpul lagi. Dan gue harap mereka semua yang udah ngumpul di sini benar-benar orang yang baik dan gak ada pengkhianatnya. Dan mereka bisa nemuin Kaisar buat ngalahin si Kaisar itu dan nyelesain permainan gak jelas ini. Oke, jadi segitu dulu aja. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.